SU on teed, aga Terran ei lükka veel punktile või? White Bishop, you have reinforcements. Let's go! They're pushing us around out there! Jesus! Thank you, White Bishop. Külje pealt. Ma näen seal eemal Sandit, aga ma ei saa spotti talle vaata. Ei olnud Sandi. Mis asi see siis meenutab? Selle kivi taga on Sandi. Saad sa aru, kui ma istun turretis, siis ma näen kivi. Kui ma olen turretist väljas, siis ma näen Sandit. What the fuck? Näed, nüüd Sandi tuli kivi tagant välja. Holy shit, vä? Meis... Sa võtsid kõik killid. Me ei päästa sind üldse. Näed snipe, mida tahad. Mis need poisid seal teevad? Näed, Crowni farmis olid just, Crown sai läbi vaata. Oh jumal. Sa nägid, hä? Jah. Okei, kuvad. Crowni farm lõppes, I can't live anymore! Mille? Not very farmy. Max. Wow, ma näen, jah. Jesus Christ. Jesus, thanks, oh my god, man! Wow! Veel üks mäks. Poiss sai tuppa. Nüppin teist auk. Jep. Üks mäks veel. Teppa! Fuck your mäksis! Fuck them all! Väga usa, jah. Kas ma saan läbi kilbi üles võtta? Jah, saan, jah. Ei saa, ei saa. Üles võtta ikka saan. Lol! Lol! Selle reload vist. Sandit neil siin ei ole, jah. Võiks see vastu neile selle... riista teha nendest... kirja vahemärkides. Oh fucking wow, raisk! Wow! Oh, kõrdi ten-tengi su raisk! Kolm tuleb. Nagu kolm. Ah, valek pidi on. See on valesti. What fuck? Cancer pick, raisk. Mis asi see on soona? Jesus Christ! Wow! Pane beacon. Ma ka panen selle. Läheb miini mulle, come on. Pang. Rasser. Come on, Rasser. Veel miini, veri näe. Üks push veel pole. Thanks, thanks. Vaata see vursile push, jah. Vursile push pole. As. Ma võin seda repi, mis tuled. Veel, veel Vanguard nüüd. Oi, kui magus sinu peale muffi! It's fucking cool, it's it. Kuradi. Come on. Kuues sentist, nii sest on väga. Muidugi jääb. Tol võiks poiss. Suurem silmaanu. Lengs, Lengs on hevi mees, jah. Lengs sina vaata siis suurt rakki. Lengs, sa oled suurem silmaanu. No, kes on nagu... Primary ei ole meedik, vaata. Ma ei taha meedikud panna kuradi suure ukse peale. Tõvast langajas mul selle... Augu täis. Vanki tasakaalus. Lengs, lase püksist välja ja pane ukse ette. Vaata, püks meil pannaks välja. Jaa, ma teinud. Siis jookseb 30 varva jookseb üle, et Lengs ütleb ouch, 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 ouch. Need ajad peaks minna, vaata. Siin tuleb piir ette mingi jätk. Kolmalt see kiinni. Fuckers. Tuleb küll. Ei tea. You
Murder and mayhem. Lol. Tuli sisse. Mäksin sinne. Oi vit. Tältä vielä päärit paljon vit. Lord, onks meidät? Tini on kovalla me. Kympi kovalla. Check. Ja kyllä. Selkä, selkä, selkä. Putsi. Hei. Meidät on läinut meillä. Meillä on kaikki vä? Max on surunut. Mä olen meillä ylösaikaa, siinä on Max punkki. Sinun biikkoni palja aittis vä? Pane biikkoni kun sä saat. Sä olet kivi älpärä kun sä ei saa sinne panna. Juokse pohjapuolella. Myötä serva. Ja nyt peks sama. Joo. Yes, good. Biikkon kai, hästi kiristynyt. Punkti hoidamme, 25 sekkiä, me ei vaatta nämä santit. Punkt ainut, punkt. Viistessä. Punkt. Punkt vil. Punkt on jäfäl, tehän on pystynyt. Äste. Näet. Kussa näki? Kymä sekki. Ei se Max. Neli sekki. Jaa, mä näkin ne. Fine on praegu. Good fucking job, Rice! Sandi võttis üles. Amazing! Fucking amazing! Tää oli yks 50 sekki. Tää on kas katusel või toas tees seest? Toas, kloker, kloker on toas. Pane beacon ruttule, jah. Kõik beaconile, kes surid. Ma loodan, et on aega. Seal on kui kaks sandit ka seal beaconi juures. Jah, beaconile ja me lähme tuppa ja hoiame punkte ennast. Tuppa ja punktile, punktile. 30 sekki. Jaa, mis asi? Hoidke veel, hoidke veel. Sain archerit ja masa munni. Jah, ma olen siin, ma olen siin. Me oleme safe, me oleme... Me oleme punktil, punkt on meie, punkt on meie. Soodan püsti. Hoidke punkti. Eest tulevad. Soodale reppi ka, palun. Amazing! Fucking amazing! 29 sekundit! Amazing sa mõtled. Amazing! Väga õige. Super risk. Super, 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 super. Väike trap 1 või ta on katusel? 20 sek. Vastu Pepsi. LOL! Wow! Mine muffi! Lähme punkti peale. Jah, pussi ei ole punktil. Lähme siia. Oh! Oh! Mosi! Mosi bounces mind. Jumalauda! Lol. Ma ei saa aru, kus ta on risk. Nii lähedal oli, oleks ma teadnud risk, ma oleks... ...blokki pannud talle. LOL! Oh, outplayed! Outplayed, boys! Holy shit! Thanks! Amazing! Amazing! Mine pekki sinne! Fucking save! 2017 raisk! Amazing! On see seal veel või... Ah, nüüd top. I am on top of you. Oh, si- What the fuck? What the fuck? Cinder! Vaata nyt. Checki seda trickshotti. Come on! Trickshotit! Yes! Yhelt poolt ja teiselt poolt. Lala. Number one.
unit. Murder and mayhem, standard procedure. Do it now. Kill them before they bring down our whole society. Fail. Ha! Whoa. What? You disgust me. Go on. Bomb site identified. Ahne poiss, ahne. Ahne oled. Võtked ära ja siis lupa. Hästi kisu. Rõdu peale tuleb 4-5. Meil on buss. Minut veel. Ja ma tean. Midagi ei ole teha, me peame nüüd ära kannatama selle. Minut veel. Peilisin. Kohe. Seal meedik võtab poiss üle. Vanatun üleval kord. Väikest trappist. Olen kutu veel granaat. Granaat jalal. Ja ma tean. Thanks. Väikest trappist veel. Jah. Granaate nagu tuba toa... 35 sekki guys, 35 sekki. Oh. Jah. Come on guys, come on. I believe. Aaaa, shotgunit. Ja ma näen. Suure trepp. Come on, 20 sekundit guys! Come on! Kupel. Ei! Ei. Maas. Amazing job though. Amazing job. Fuck me guys, amazing. Kas ma sain su või? Amazing! Wow, see oli päris hea! Punkti peal on piipi. Jäävä? Oh, jesus. Wow, what the fuck? Jeesed! Ma ei saa vist teid. Wow! Nice! See läks väga hästi. Vasakule pool teed jäi nüüd see eelmine mium. Jah, ma näen, otse ees. LOL. Jäi. Üksind on ussin tälle ajal. Sain. Wow. Did not fucking expect, guys. Fucking squad motion detection bonus tuleb ainult veel. Nice. Teed seal. Murder and mayhem, standard procedure. Fuck me! Fuck me! Kais, mulle meeldib see raisk. Saad aru, meil on fucking uniform meedikutel. Fucking ilus on! Kiiver on erinev, aga kõik on valged ja ilusas armoris. Sitaks ilus on vaadata raisk. Mine muffi! Kari, kas mul on lootus sealt sisse saada? Jah, sa pead natukene... Ja. On küll, aga on sa küll. Pead... Definitely juba oled sees. Umbes nii, jah. Amazing! Vabandust. Oh, vau! Wow. Miks sa vabandad? Parim huumor 2017, please! Aha, sa oled täiesti valetatud. Vau! Wow. Nii, ja sent on 1.50. Oh, sorry. Hästi. Hea lõkkel!
mu šlang läks ja viskas selle revive granaadi. Mu šlang vist tõmbas balansist välja. Ja. Päris hea. Amazing. Üks poiss eest. Thanks. Üks maks veel. Kaks maks veel. Puny human number 2. What? Maks. A real live robot? Or is that some kind of cheesy New Year's card? Üks maks veel selga. Ei, hea yeah. On see. Hei. Maks. Mul ei ole enam. Come on. Maks. Kuidas sul on? Okei. Okay. Elulid oleks vähä. Otarvaisi. Fucking amazing Max play oli se vä. What the fuck is this match? Voin tulla takaisin. Okei, okay, okei. Okay. Konk, konk, fucking puntsis. Katta mitä lukka peala mä näen. Ui, jumal, millinen fucking save! Thanks, fucking thanks, oh my god! No, noisi jõuab selga kohe. Noisi, noisi, lase seda heavy. Okei okay, Mees! Thanks! Fucking amazing! Kes katuse saab, öelge mulle. Oi, tulevad turet repist. Anna, Lenks, anna lead edasi. Aiti selle. Võtta kaup. Granaat. Kohan, kohan on, kohan on. Väikses treppis ka. Olemas. Väikses treppis on ka piki, piki, piki. Thanks. Väikse trepp on surnud. Good. Suure treppi pealt vaatab selge raisk. Trave. Suur trepp on puhas. Minut 40. Väga kena on, väga kena. Aitis panna piikon üles meile. Jaa, yes, hästi. Väga kena. Fucking super töö, guys! Korraks oli nagu peata kena, aga nüüd nagu oleme jälle järjele saanud. Selline touch and go hetkel ei korraks. Nagu ikka, ikka öeldakse. Aga vaatas, peata kana jookseb ka mõnda aega nagu ringi veel. Jaa! See on küll õige. Ma ei saa peata kas. Oh, wow. See oli päris hea. Pidatud aja, aga... päris hästi. Lähme lõikame nagu NATO-sse ära. Riivar otse ees vaata, Sofra siin. Sofis siin, madala. Peale reppima või? Kõhu ees täpselt, meil. Laseb siin nüüd. Ma tulen reppin siit ära. Uskumatu, ma ei näe. Safra, kõhu all täpselt. Ma maandun tulle pähe literalli praegu. Vaata, et ta ei saa suurem olla sul enam. No, kanda kord. Please, Safra, please. Make baby Jesus cry, man. Aga mul on kogu see maailm tagur pidi nagu siin. Istub. No nüüd ma saan aru, mis toimub, okei. Okay. Jesus Christ. Üks oli veel, kindlasti. Üks vähe, wow, see crouch down. Nice. Tuled siit päede peale mulle. Jah, on jah. Lol. Oh, soda. Fuck, raisk. Selline punishment, raisk. Wow. Põleb see on juba. Jah. Kurat. Opp. Wow. Into your hard drive and open your mercy file. See asi vist lendab natuke teistmoodi kui valik. Noh, meenid, come on. Sa peaksid mängima meedikut praegu. Saad wow. Hillitsad. Amazing. Oh, fine. Oh. Wow.